Alright, Shalom. Shalom. First and foremost, we want to give all praises, honor, and glory to Yahweh, Bahashem, Yahushai, Bahashem, Rakak, Wadash, Shal, Amat. Double honors to the elders and apostles of Great Millstone, in salutation to the hopeful elect, the brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat Dawuda, the elect. So, I'm the brother Tasara and I got here with me. I'm the brother Takwara. And we have GMS Suriname. I want to do a lesson. Lord willing, this is edifying to the hopeful elect. And this lesson is going to be about this wicked ass wizard and the wicked ass people that have the familiar spirits. We're going to talk to the people in the Suriname language because these people in Suriname here, the Israelite here, they love to go to people that have familiar spirit and they love to go to wizards for help. But instead of going to the Most High Yahweh Bashim Yahushai for help. So we're going to talk to the people in the Suriname language that they can understand. So brada na nga sa mina abrada Tasara And mina abrada Takwara. and unun of GMS Suriname and uwan duwan one lesson na nga moro hiwa wani this bow akoluf up of this wiki edify wa hopeful wa hopeful kakuso sa amoro iwang potig batak mo save isa bito des nagideng de wan sa muswiki nagideng do aroko en tag de kan save en tag de kan kis understanding over sa alibi ego takalibi ego volgens fa Bible skrifi en so amoro hiyo wan libi isa bito une libi na nga volgens traditie full libis man nga ala de standard na man made afgoderij na nga toefere en na daru for wan taki isa fato na bay geloof no amoro hiyo no danga bay geloof amoro hiyo wan im apgeloof in in a neven zone isa fato en tide wan tak abara den bonu man tak amoro hiyo ne dilanga no bonu vrouw luku man piai mama say kot luku na nga ala de rommel de standard amoro hiyo ne dilanga de standard amoro hiyo ne dilanga winti pre isa fato en wo bewijs je volgens a Bible volgens de scripture voor zorg je tak amoro hiyo tak amoro hiyo ne dilanga no of den standard maar tide de sitak e vooral de strana man tide ni da hier di telanga de ap wan probleem do longwa bonu man tron kan te dem gwa Holland te dem gwa Paris de wan swara do pugo do long of go make abonu ma was de wan watra do disi do dati na ala den standati isabito potom a los geesten na den tapu sof de kan bereik trawa e offer gwa bonu man e offer sof kan make money na ala den standati moro hiwa ne dilanga de sanati wan sanity wan jepi of sanina moro hiwa in ambegi Kan. Yahweh na eneng ene boy na Yahweh Shai ano Jesus anga Yehofa isabi incarna den trune da amoro hiwa o yere yu begi en o yep yu isabi da we teka eerste scripture maar de scripture we lees de in Nederlands voor u kan verstaan isabi da Kan. go ahead We're going to read the scriptures in the Dutch for our people that are living here in Suriname, so that they can understand, kan that Yahweh Bashem Yahushai does not deals with these people that have familiar spirits, And and wizards. and these wizards, man. and these wicked witches Kan. So this is the first scripture. This is na eerste tekst. This is na book of Leviticus, hoofdstuk 19, vers 31. kan En dan schreef Javantak: geef u niet af met geesten of mensen die de geesten van de doden kunnen raadplegen, want ik ben de Heere, uw read it God. again Kan. A book of Leviticus, hoofdstuk 19, vers 31. wanda fosili sengodoro yi desma ap wan losane taketak ay bon sande ook to in bonuma in winti pre na nga den sandat wan fos udu den sandat we cargado nen anana we bon kwatra na grong suma tegia sandat pas krifi lezen Kan. A book of Leviticus, hoofdstuk 19, vers 31. Geef u niet af met geesten of mensen die de geesten van doden kunnen raadplegen, en sa amoro hi wantaki want ik ben de Heere, uw God. lesa eerste pis baka Leviticus hoofdstuk 19 vers 31. Geef u niet af met geesten of mensen die de geesten van doden kunnen raadplegen. en dat na de zogenaamde bonumang na nga de masay kotluku
Isabito, de zogenaamde masang, isabito ti go amakang shiwan san fa na visitak sa opsan nga yun nga ala de sandat na masa eroko na nga bosa geeste. Amoro hiwan tak you lekwan Israelit no moksi na nga den people dati. Isafato en ino mwa sukuf kontron den sma dati. Ino mwa sukuf kon deleg den sma dati. Sukuf go te yu apo an problem ya gona den sma dati. Isafato bonu man lukumang. Isafato man ala de manat eroko na nga so bosa geeste. Kan. Isabito. Read. Lees je opnieuw? Lees je opnieuw. The Book of Leviticus, hoofdstuk 19, vers 31. Geef u niet af met geesten of mensen die de geesten van doden kunnen raadplegen. Zie, die de geesten van doden kunnen raadplegen. Met andere woorden, kan je op ons aan van hoe isa fato kan je isa bito ya bepaalde materiaal wan wiswas maar de gona bono moten tak isa je gona ber pedape isa bito je dika graf opo je te kasma ede of je doet disi anga dati isa bito dati kon mo wika gees fast ma dati pap da mo senengi wan sma nga ladin san dati isa fato na wickedness dape isa fato amoro wan tak teo wan yepi of wasanego im kona eng sa tak na alas te pisi want ik ben de Heer uw God. Want amoro wan tak na eng na amoro hiwang yukrakti. Isi amoro hiwang e control alasan. Isi amoro hiwang e dilangan wan people sang eko nga bosa geeste nga sa erat play geeste fusmasan dedegba. Isabito. Kan want namoro hiwang na a krachti voor de Israëlieten de zogenaamde ningeren nga de ingi ano no wan bonumang of bonufro of lukumang of lukufro of pi ingi of kisanga dati walo romala moro hiwang e dilangan of den sandat. Isabito te katra scripture direct. Kan di na boek of kan isabito dus umsap tutak amoro hiwang isabito unuleg de Israëlieten de zogenaamde ningere nanga de ingi want na a volk fu Israël isabito a volk fu amoro hiwang loop de san disi isabito de loop de san disi gevaarlijk je follow en want amoro hiwang tak eigenlijk tak unom deel nanga no of de santi nee no weer watra no an shoot watra ala de san na rommel isabito ya bif din amoro hiwang Yahweh Bashem Yahushai. Zie wat ik katra scripture dis na Deuteronomium hoofdstuk 18 vers 10 tot 12 moet start naar 10. Laat niemand van u zijn kind aanbieden als brandoffer aan de heidense goden of zich bezighouden met toverij. Je lees opnieuw 8. Laat niemand van u zijn kind aanbieden als brandoffer aan de heidense goden of zich bezighouden met toverij. Dus eerst op is laat niemand van u zijn kind aanbieden als brandoffer aan de heidense goden. Nadat de Israëlieten bij doen in een oeruting. Dat wat de begi, de worship ding, de Egyptische gado, de Babyloniërs. Dat wat dat ding offerdep ching. Is dat beter offerdep ching die gado dat die yang ada saati. Maar die na die de doe de sanat ete. Wabonu mang. Is dat wat een offer wat die wan draai yang ada sanat. Is dat beter? Kan. Hij mag geen boze geesten om hulp vragen. Je ziet, dus je mag geen boze geesten om wat vragen? Om hulp vragen. Je ziet, dus je mag actie noa takru geest, noa takru spirit. Is dat beter? Noa takru yeye. Is dat beter? Fuyepi. Dus met andere woorden, je gabo numan taki ya mi apwan bakro fanodu taki ya am yep mi. Is dat beter? Of ko taki mi wap sana nga cocaïne. Is dat beter? Was mi wa watra. Ja to. Make the kill no shimi. Is dat beter? Alles sana na mi. Ja, is alles sana na so boze geesten. Na boze geesten. Is dat beter? Hij mag geen boze geesten om hulp vragen, nog een waarzegger zijn. Een waarzegger na een bonuma, lukuma. Lukuma, wa maso tegi, wa san soap sana fisi. Is dat beter? Kana ma luku in een spiegel. Hey. Oké, disi pap ona, you may wisi. Mora je want in een wasukuf konde een waarzegger. Kan je de goeie luku ta ai sa mo tro bonuma. Nee, mora je wa destroy you. Kan. Is dat beter? Go ahead. Hij mag geen slangen bezweren. Je ziet, je mag geen slangen bezweren. Kan medium of tovenaar zijn of de geesten van de doden oproepen. Je ziet, je mag geen tovenaar zijn of de geesten van de doden oproepen. Amoro hiwan het deel na next voor de santi. Je follow, want eigenlijk de scripture schrijft na breakdown van Odu. Unu schrijft verstaan lala sa script ja. Amoro na wetten. Je ziet? Is dat beter? Na de wetten sa amoro hiwan tegi unu like de Israëlieten de zogenaamde ningeren na de ingi. Sa unu mag hori.
Isabita, unom deel na nga de santi dan. Kan. En alla den sandisi na de heidense volken etja de sandisko in praktijk. E toefere yang de sandati. Isabito da de Israelitas refi de ningre de busko na de ingi de tekala de sandat oever. Kan. Isabito, hij mag geen slangen bezweren, medium of tovenaar zijn of de geesten van de doden oproepen. Tidena dis mij guaber pego kar geest op. Tak ai disi dat jongens zijn geest is giwasma. Alles aan het jap tidede. Isabito. Maar het en fostogo do asan de abdekatif karamoro hiwanere tak ne pot Gaddafi si ang adisa nga dati anana yo dede So, you see, en je volgt like fire zit pas scherm na de na ingi, you see, na volg fu amoro hiwa loop de sansi. del na nga prapi na nga watra ang adin sandati sumate ita kamoro hiwang del na nga shoot watra na nga wasi wir watra sumategi ta iye yo ofir bu na nga la de sandati. Ye sitak a nation fu Israel lasi hila mal de no wan kona den true power ma moro hiwang tak de no dilanga no af de sandati de wan sen te de wan yepi isabito dem karna amoro hiwang ning Kan. want no abri make them abribi mati de na di a nation of Israel den ningere de buskon de nga de ingi den abribi in amoro hiwang No, en serif, unu serif. like dem prophet amoro hiwang rise of fu kontis de tak de ningere nga de ingi tok de buskondre de apwa true tranga power en dat na a power sa meg himal nga grond tapu door en son Yahweh shai. Kan. You see? Maar die worship libisma nga afgoderij. You see? De Heere heeft een diepe afkeer Dat van, vers. you see? Dat na vers 12. Kan. De Heere, Deuteronomium 18 vers 12. De Heere heeft een diepe afkeer van ieder die dit soort dingen doet. You see? De Heer heeft een diepe afkeer. En een afkeer, want echt Diepe. diep wang. Oh. You see? Van zulke mensen die zulke dingen doen. Is dat beter? Dus met andere woorden, amoro hiwa apwa afkeer voor bonumang, lukumang, mang sekot luku. Is dat beter? Alla des masalop winti pre, want je hebt de jigs ja in serana de salop winti Ja, maar pre. den nengere de uskore faral den nengere lobby winti pre en winti pre ite iluku jaso insrana ti go winti pre to mi man na soso homosexual yesi Kan. soso homo yesi e dans in the ray de denk tak amoro de sana te please amoro hiwa denk amoro hiwa dilanga de sana amoro hiwa obige kiru alamala infore in if uno drayo libi kon bakana eng Kan. You see? zie maar lezen baka. Go ahead. De Heer heeft een diepe afkeer van ieder die dit soort dingen doet. Daarom zal de Heer, Yahweh Bashem Yahweh Shai, uw kracht, de volken die zich met deze zaken bezighouden. Eta kabara de Israëlieten, de ningere de buskonder na de ingi, want Ja. dat dingen horen er bezig na de rommel disi. De volken die zich met deze zaken bezighouden, uit het land verdrijven. Uit het land verdreven. Is dat beter? En ik applyen to tak amoro hiwa okiryo. Ja. Is dat beter? Want amoro hiwa ne deel na nga desansi strefi. Is dat beter? Want ala desansi boze geesten bakro, yorka. Is dat beter? Vijf van piren sarantong baka. Asema ang ala de wanti. Ala de standard na de geesten na a let anu fu amoro hiwa. Na Satan e role ala de e control. Is dat beter? E role ala de demons vina. Ala de sat na demons na demonen. Is dat beter? Bakro na wan demon. Is dat beter? Wan yorka na wan demon. Ala de sant na, is dat beter? Na de geesten fu amoro hiwang na alet anu fing. Ja. Je follow? En ino mag go worship den sandat. You mag go worship. The angel schreef taking. Die Johannes beshi wan engel ne fesi. Johannes bo wan bow down. Johannes bo wan aan begi a engel. Masa a engel tegen Johannes? No, inom aan begi mi. Aan begi amoro hiwang. Ina nefen zoon, Yahweh Shai. Is dat beter? Is dat Dus beter? if you want engel tegen you was aan dat, dan fa you kan go aan begi wan demon. Was Want demon schreef na wa angel Ja, to. wa engel da, dape. ja to. Ma aileen ay do ay roko na a krukto anu si. Isabito. Dus you know mango suku yepi na a krukto anu si famoro hiwang. Isabito. This na ay may din pa de Isaiah no. Ay this na Yesaya. Dit is naar Jesaja 8, hoofdstuk 8, vers 19 tot 20, maar moet start naar 19. Kan, go ahead. Als schrift dat, dus waarom probeert u de toekomst te leren kennen door spiritisme en waarzeggerij? Je ziet? Dus waarom probeert u de toekomst te leren kennen door spiritisme en waarzeggerij? Je follow? Want walos mij doet de santi en waarzegger na mase ekot luku. Is dat beter? Tak tegi tak so ipsa. Is dat beter? Je go na wa mase ekot luku amay tegi tak o kutak wasane doi.
Isabi to of was ma in a familie e do you wan sani. Je follow de gaan wan war se gere wan ma se kot luku. Isabi to da mai tegi tak ai na so wan sma e doing of na so ipsa in a familie fi. Je follow? En alla de sant na straight up wickedness. In a ai fu ya hou ba shim ya hou sha in a ai fu amoro hiwa awan so we gado. Je follow? De amoro hiwa van tegen unu van tak. Dus waarom probeert u de toekomst te leren kennen? Isabi to zei de iwan sab a toekomst. Isabi to door wan bonu man. Lukuma tegi tak. Je go ete amur lukuma tak. Family bi ode bakadriari. Isa sumana abonu man ko tegi yellow no. Ilo sa fatamara ode. Isabi to. Go ahead. Je zoekt kon sabat toekomst door spiritisme winti. Isa fato nga warse gere. Ja to. Luister niet naar dat geklets en gemompel. Ja, luister niet naar dat geklets en dat gemompel. Isabi to te wan mo ko tegi tak ay na so opsa in you family of so. Luister amoro hi wan tak inom arki na de sot smadati. Isabi to, ama so ko tegi van tak ya abradriari o goy bung. Isabi to so ya bif was ete wan pchi wat wir watra ang ala di wanti yab de may giden de recept. Isabi to ya bif cha si fakista wan pchi batra si fakista Florida kokopemba wan batra yani fer wan stom batra wan blakabiri. Al sana tamoro hi wan ruim op so meteen. Im go by de na Mahabir store. Walo rommel walo kan go ahead. Kunnen de levenden van de doden iets over de toekomst leren? Want ze zijn al dood. Isabi to? Waarom vraagt u het uw God niet? Zie? We go actie aan bonumang abraya bakadriari fami toekomst so de. Brefu actie amoro hiwa. En unulek den profete fu amoro hiwa. U kan tegi you sa you toekomst o de if you know wan bekeer kom bakana amoro hiwa. So op sana nga you yo dede. Straight up. Isabi to? Straight up. Isabita. Go ahead. Vergelijk ai. Waarom vraagt u het uw God niet? Isabi, zei de mek in actie amoro hewa. Ja, je go actie bonuma. Actie bonuma. Vergelijk de woorden van deze waarzeggers met het woord van God. Zegt hij. Als hun boodschappen van de mijne verschillen, dus amoro hiwa nge taki, vergelijk de woord of amoro hiwa nanga de pego suku, de bonumang. Of luku vrouw, want de vrouw schrijft die niet toe. Zie, de luku vrouw, ja, de kot luku. Amoro hiwa tak vergelijk de woord of ing, nanga a woord of de bonumang. En als hun boodschappen van de mijne verschillen en amoro hiwa tak, if a boskop of amoro hiwa nanga duf de bonumang e verschil, saneng, komt dat doordat ik hen niet heb gestuurd. Ja toch. Ja toch. Dus if a woord to sa bonuma te you van tak ai bakadriari kutak ano goibung. Isabi to yo pina walo sano miti. You see? Salak ja ook tak abonnement tegen tak ai o goibung. Isabi to. Het gaat je goed gaan na over 3 jaar. Isabi to yo abipchin yo apwa mooi bigi oso yo apwa mooi wagi. Isabi to a toekomst fi ode pleasant. Isabi to o de mooi glorious. Maar kutak amoro hiwang tegen you van tak ano go bung. Je follow? Dat want tak da amore hiwan no sen abonnement dat fuko tak nanga you. Ja to. Want de verschil to. Amore hiwan tak ja, abonnement tak kutak abonnement tak ja, amore hiwan tak nee. Je zie? Na verschil. Je zie e verschil. En dat want tak ano dat want tak amore hiwan no sen abonnement voor doen san dat voor sapsa o gebeuren nanga you. Want er is geen licht of waarheid in hun binnenste. Er is geen licht of schreef no light of no true no ding de man. Want de man schreef no sabat true. De schreef up true van u. De schreef up true van u. Dat make tapa Dave destruction te all hello break loose. De bonu man schreef osuku amoro hiwan. Bakarat isabi to te dat gebeurt. Alla de boze geesten, alla de bakro de pchima se yep de man, alla de pchima to longolip, alla de bonu man, alla de spirit dat me man. Alla de man to long hoor den post. De man do dero kung amoro hiwo pur alla de spirit dat tok. Amoro hiwang op mana amoro hiwang abala de spirit dat tok na amoro hiwang ap alla de spirit dati. Alla de takru spirit se siti de dilekle ba fodu, apoko, bakru yorka disi dati. Alla de sandat na so rokomaf amoro hiwang na akrukto anu seifeng. Isabi tok. En a het fu akrukto anu amoro hiwang tok na Satan. Zie? En alla de wicked spirit dat tok na ondro Satan de uroko. Isabi tok. En te adi dat doro
dan de bonuma srefi do den sre for lonso ku den prophet den so for lonso ku den profeta fu amoro hi wan sabe titsa wortu dis e war school den you see tak de mag am begin wa bonu mangala de isi nangala den sandati den sre for stak i werkelijk boy unulek bonuma una batru yung una de profeta sabe titsa wortu na strati yung nga sabe make video with titsa wortu yung una de mat abatru werkelijk yung you see amoro hi wan tak arkina e wortu no arkina wortu fu libisma no arkina traditsif men arkina traditsif fu libisma sa yu bigisma taki hanga dis hanga dati sabi to katika scripture datu to wo close out ya to want de bigis mas ref apwan sa netaki fan takia ti waka mindri neti 12 euro ti kwauso la im drai baka ina mag fluiten neti baka 12 euro ina mag karas maneng no so yorka okonda do tekineng da teneti da yorka ko karina doro ang ala di rommel dati isabito umanya sa di ina trune bribinde sana ano di ina bible will be fall ko sa wortu famoro hiwang kan isabito and we brib ina moro hiwang ya hawba shum ya ushay and lek fa unuja une frede no wa bakru no wa yorka of no one demon om dat usap tak na amoro hiwang e control ala des de hista dat bakru yorka isabito amoro asema amoro hiwa e control ala de santi isabito ala de hista dat e roko gi amoro hiwang Isabito, da seide vrede de spirits dat. Seide vrede de geesten dat. Na moro hiwa vrede. Isabito. Na moro hiwa na anytime aka tapi blokon i dede gewoon. Isabito. Vooral if je bribi in walo rommel. Ala di sat na be geloof. Sma ko tegi walo rommel. Inom nya in patu no so kondong. Walo rommel. Ala di sat na be geloof. En plus ala di smat amoro hiwa offer nitak ala di smat dat so. Isabito. This naf sorry tag amoro hiwan e dilangan of the sun like te sa des may takte de faya im arki the biggest mafia betak so le fa de tak inom duso na wa kwala libgi inom disi de neti inom ak duso no so okober alisanan na so men may traditsi arki sa amoro hiwan taki plus talaga plus de di man sire ko mes na ngayu vi brib in the romal dat sabi to masola nga ipot i trust ipot i for trowa tapamoro hiwan ina frede next fu de santi sabi to dat sang yo sap tak amoro hiwan danga yu and unuleg den profita fu yahaw ba shem yahaw shay waba faith waba bribi dat tak amoro hiwan danga unu leg den profita fu amoro hiwan sabi to dat sede unuleg chiman dis ano normal tak unu leg den profita fu amoro hiwa e gota pa street e condemn ala sansa wicked isabito saptak na a spirit fu amoro hiwang e roko na unu tapu isabito kan go ahead this na 1 Timothy chapter 4 verse 7 this na 1 Timothy hoofdstuk 4 vers 7 book of 1 Timothy is hoofdstuk 4 vers 7 go ahead but refuse profane and old wives fables and exercise thyself rather unto godliness. You see? But refuse. Mali sa in Netherlands. Kan. Netherlands na ataki. In Timotheus chapter 4 vers 7. Ay. Kan. Script so. In Nederlands woli ze dan net uli ze in Engels, woli ze in Nederlands. Verknoei je tijd niet met discussies over zinloze ideeën en flauwe verzinsels. Ja toch? Je ziet dus de alle desansers mij tak van ja, i bigis ma betegi tak inom do so if nya in patu yo kondong if yes do ino amakada ye nyang yo fon vrouw. Is abito na o mesot sande taki is abito. Fa amoro hiwan kara desandat. Discussies over zinloze ideeën en flauwe verzinsels. Ja toch, want na libis may verzin de santak wachti o kang wa idee wat tegi des matak efinya in patu yo kondong. En yap walos masay boktout in ala de santi e bribi de santi. En fosi uno like bube bribala de sandat tu. Temari ka bigis ma to. Bigis ma kuta ay bigis ma une nuno de fo ukoy na tru une arki no wasa bigis ma tak amuri wane dilanga no wang self-made traditios to honam dat de bigis ma fosi betakso da you like backup chinda im arki say bigis ma betaki. O bigis mas ref elibi onder den vloek. Daarom deed ik wel rommelange nonsens. Zie? Verknoei je tijd niet met discussies over zinloze ideeën en flauwe verzinsels. Zie? Benut je tijd en energie om geestelijk
in conditie te blijven en nadat na sa onulik den profeet doe. Kan. Je ziet, we benut een ding voor de geestelijk in een woord toe voor Yahweh, Bashem, Yahweh Shai. Ja, man. Je ziet, nou zo is de geestelijk. De Naar een spirituele. heilige geest. En een heilige geest naar een true wisdom, naar een knowledge. Je ziet, naar dis, we benut een ding, naar een energie, geestelijk. Uneko benut een ding. Is dat wat we ko bonnet aten fu unu nanga u energie geestelijk in man-made sani in sansa u bigis mataki of in bonumang of luku vrouw of aan rommel. Kan. Is dat bito? Je volgt toch om in conditie te we bonnet u ting nanga u energie om geestelijk in conditie te blijven. Kan. En na volgens a woord fu amoro hi wasa de ina Bijbel. Ja, man. Zie, une dilanga no wasa bigis mategi unu sano de ina Bijbel. Alles aan dat we pot gaan zien. Ja, man. U kira man dat en u mekanyu man geboren sa volg de stappen sa amoro hi wan gi unu ina Bijbel fu waka en natap ding we waka we meka motief kan hoor de wis van unu man de perfect. Daarom ik we zoeken meka motief fu kan doen tak u kan go na kingdom tak u kan de wan sa kan see fu u kan de 100% perfect. Kan. Isabita, go ahead. Isabita, go then. Alright, closing. Alright. So with that, you know, Lord's will, this lesson was edifying to hopefully elect here in Suriname. Isabita nga Father Wani, Father Krafty, Father Spirit. A lesson ja kan build wansma. Isabita op. Wa a build a geloof wansma ja op. Wa hopelijk gekozen ja in sarana op. Isabita. Vi kan kon shi in. Isabita tak amoro hi wane deel nga no wan bonu mang. Isabita. Nanga no wan luku man nanga luku vrouw of bonu vrouw. Isabita. So with that Lord's will, Isabita, close it out. Tap no. Utak barakata Yahweh, Barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai, Barakata Yahweh Shai, barakata Yahweh, Barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai, Barakata Yahweh Shai, barakata Yahweh, Barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai. Barakata Yahweh Shai. Double honors to our elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught us this truth. Men that are worthy of their double honors. Peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Dawada, your brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, we want to say Shalom. Shalom.